Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda yani benim son videolarda ses gelmiyor maalesef. Bunun için özür dilerim. Umarım şimdi ses geliyor artık. Umarım. Neyse, bu hafta ya da geçen haftadan yeni bir şey yok, yani yeni bir şey olmadı. Am, am, O yüzden o kadar şeyler hakkında ben konuşamıyorum. Am, Aslında şimdi sabah ve sabaha dersimiz var. Yani am, odam kadınlar için, benim için de dersim var. O yüzden herkesi kalkıyorlar şimdi. Neyse, evet, geçen haftada ben o kadar Türkçe ders çalışmadım. Ve yani bunun ve sebep neydi bunun için? Aslında yani ben biliyorum bu e, Türkçe videolar Türkçe videolar izleme, e, ve Türkçe e, kitaplar okuma e, ve yani böyle şeyler benim için çok iyi, çok faydalı, ama ben yani yapmıyorum. Am, Çünkü bazen bu biraz boring olabilir, yani o kadar iyi değil, ve o kadar eğlenceli değil. Çünkü ben anlayamıyorum yani. Eğer anlayamıyorsan, um, anlayamıyorsan, um, neden bir şey yapıyorsun yani? O yüzden niye yapıyorsun? Um, Bu şekilde ben çok zaman kaybediyorum. Yani aslında ben Türkiye'deyim şimdi ve o yüzden çok Türkçe dersi çalışmam lazım. Ama ben çalışamıyorum. Yani çalışabilirim, pardon. Ama çalışmıyorum yani, sadece. Am, Ama ben bunun için bir şey yapmam gerek. Yani ben am, son zamanlarda bunun hakkında konuşuyorum. Yani habit olarak çalışma. Am, Yani en temel en temel şeylerden başlayabilirsin. Am, En temel şeylerden başlayabilirsin. Am, Ve birazcık yani a, daha anlamaktan sonra, daha çalışmaktan sonra, am, en temel şeyler yani
en temel şeyleri daha çalışmaktan sonra am, çok fazla çalışabilirsin yani. Ve ben böyle şeylere başlıyorum. Am, Çok önemli bence. Ve kesinlikle aynı zamanda ben Türkler ile konuşan yerli konuşanlar ile yerli konuşanlarla konuşmam lazım ama ben birazcık korkuyorum çoğu. Çünkü yani aslında ben biliyorum yani o da hoş insanlar, o da çok iyi ve um, anlan insanlar, anlayan insanlar. Um, Ama ben hala korkuyorum ondan. Mesela dün akşam ben laboratuvari e, daydım. Laboratuvaridaydım ve orada um, ben arkadaşlarımla laydım. Yani ben arkadaşlarımla oldum o zaman da ve um, Türk biri uh, da vardı. Um, Ve o iyi bir insan yani yani hoş ve um, bizimle konuşuyordu ama ben hala korktum yani Türkçe konuşmaktan korktum. Um, Ve bu kadar yani ben um, böyle şeyler böyle şeyleri daha iyi um, yapmam gerek. Benim yapmam gerek. Bu kadar. Um, Ben bu videoları um, daha kısa unutuyorum kelimesi ne? Daha kısa um, olmaya çalışıyorum. Yani bu videoları. Um, O yüzden ben burada bitiriyorum. Evet. Tamam. Hoşça kal. Hoşça kal. Selamlar.